Puyo Adalin, daghan na kay ko kamras Adalin ha. Adalin. Salim. Salim. Sira. Dali, be. Dali, be, dali, dali. Nayali. Nayali. Itusa. Yaneshka. Yaneshka. Neshka. Deadma lang siya, oh. Itusa. Neshka. Itusa. Dili na mo mag-bed kay kapoy na ko panglimpyo ha. Sige, pangihis Percy sa bed. Tagbotag laba og bedsheet. Apulo. Apulo. Ang barog niya, oh. Bitina. Dali, Leo. Dali, dali. Ano na ka, nag-gain na ka og weight. Good job, Leo. Dali, ito kaya dati, dali. Kulami, oh, nag-sweet boy si Leo. Oh, dali, dito kaya dati, dali, dali. Dito, oh, sa kabila ba? Dali mo mag-away Adalin. Dali na, Leo, dali na, be. May tambok na ka, Leo. Nag-gain na ka og weight. Mag-inom og daghan water, ha? Para mag-ano, ha? Good job si Leo, oh. Nagkainom na siya og water, oh. Good job, bro. Good job si ano, ro. Si Leo, ro. Gainom na siya og water, ro. Ikaw, ro. Dili ka magpabuyag, ha. Dili ka mangaway, ha. Dili naman sakiton si Lucas, ha. Lucas? Sorry po. Tudog. Dili siya awayon ba? Alis dyan, alis dyan. Mo pa'y pag-ingon ako, ha? Sakit to, ano po naman si Lucas karon ma. Dili mangaway. Bad ng mangaway, ha? Dili maawayin si Percy o si Lucas, ha? Dili na Salim. Dali, Lucas, dali ka. Gahon di ka, Lucas, bay. Lucas. Lucas. Barog niya. Mag-sleep na mo, mag-sleep na, ha. Leo, dili na maawayin si ano, ha. Leo, dili na maawayin si Percy, ha. Hello, siya. Bastian. Big girl na ikaw, Bastian, ah. Percy.